«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Награда. Орден. Государственная награда. Дәүләт ордены. Государственная награда. Дәүләт ордены. Внук писателя Мустая Карима получил государственную награду Орден Дружбы. Яҙыусы Мостай Кәримдең ейәне Дуҫлыҡ ордены менән бүләкләнде. Внук писателя Мустая Карима получил государственную награду Орден Дружбы. Яҙыусы Мостай Кәримдең ейәне Дуҫлыҡ ордены менән бүләкләнде. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».